Ondeh mandeh, rancak bana. Selamat bertemu kembali dengan Triha Channel, saluran yang membahas tentang budaya, pariwisata, perantauan, dan kampung halaman. Kali ini kita akan mengunjungi sebuah jerong di Nagari Pasir Talang, yaitu Jerong Sipanjang. Sipanjang adalah sebuah jerong yang terletak di bagian dalam dari Jorong Bendang. Bagi yang baru bergabung, silakan tekan tombol subscribe, like, dan share. Jadi kalau di apo Sipanjang ka, ulayat Mambendang ado ya? Nan di bawah ulayat ado. Nan di situ, nan di sampiang tu, ya? Ah, no, tu di itu lui, samak ini dah. Ah, tu banda, ah. Ya, ya. Ah, banda tu kaken tu lah bendang, ah. Bendang. Ah, ko nan rimbun ko, ko tangah jilo, ah, banda lo, ah. Ya. Ah, tu kaken tu lawang kumbang, ah. Oh, kumbang. Ah, nan itu ko luak Sipanjang namo no. Dan mamanjang, ya, dari sampai ka bendang tu, ya. Itu tu, baru tu luak Sipanjang namo no, ya. Ya. Kalau kini jerong lah, ya, jerong Sipanjang ni, ya. Ini jerong. Indak, jerong, jerong Sikumbang. Oh, jadi nan apo, Sipanjang jadi apo kini? Indak tu, indak tu jerong, jerong Tigo Lari, ya. Iko Sikumbang tu Sipanjang tu jerong Tigo Lari. Oh, sabuah jerong. Ya. Masuak ka Sikumbang lah. Ya. Ya. Oh, jadi jerong Tigo Lari. Ya. Apo nah, nagarinyo, nagari? Sikumbang jo. Ndak, nagari Pasir Talang. Ndak. Pasir Talang Induak. Oh, Pasir Talang Induak, ya. Kecamatan Sungai Pagu. Oh, jadi namo apo nah, namo jerong nah, jerong Tigo Lari. Ya. Tigo Lari bakapanjangan. Oh, Tigo Lari bakapanjangan. Ah, itu apo sababnyo kok basabuik Tigo Lari bakapanjangan tu? Tigo suku di dalam. Ya. Jambak, Sikumbang, Caniago, Jambak. Ya. Ah, disabuik Tigo Lari bakapanjangan di bawah pimpinan Tuanku Rajo Malenggang. Oh, iya. Kalau iko tamasuak dari Sipanjang ya, Kak? Ya. Iya. Sipanjang. Iya. Oh, iya. Ah, Sipanjang iko dari mano ka mano apo no bateh no? Bendang kan? Bendang tu tepi jalan. Pintu ka masuak tu, tu perbatasan mah. Betul ya. Taruih ka ateh ya? Taruih ka ateh ko, tantak sa ka bukik ai. Oh, tu lah. Kaken lua Koto Bendang. Oh, iya. Ah, kaken lua Koto Kumbang. Oh, iya. Jadi kalau di apo ko, di Sipanjang ko, suku no apo aja siko-siko? Nan 80 persen Caniago. Oh, jadi mayoritas Caniago tu, ya? Caniago. Atau apo suku lain? Suku Koto Kaciak ado. Kalau lewat Koto Kaciak. Iya, ado suku. Nah, Kak? Koto Kaciak, nah, Kak? Iya, ado suku Koto Kaciak saketek. Ah, tu? Ado Kampai Bendang saketek. Oh, gitu. Ah, itu. Oh. Jadi, tibo na ndak suku nan lain, ado suku Durian, Melayu ndak ado, ya? Ndak ado. Urang pai babini nah. Ha? Urang pai babini nah. Ah, ya, itu, ya, ndak, nan berdomisili ndak ado. Nan punyo wilayah lah, nah, ndak ado. Ah, mayoritas tu urang Caniago, ya? Ya, Caniago. Ah, kalau urang Koto Kaciak kan akan jo Malin lah, nah. Oh, kaum itu, ya? Ya, kalau Kampai Bendang kamanakan Saidano. Oh, ado siko, ya? Ah, Datuak Saidano. Ah, itu, nah. Tapi ndak barapo, 85 persen. Tapi kalau siko, Caniago siko, berarti Caniago nan di bawah, nah, Kas? Ah, nan di lua parik. Nan di lua parik, ya? Ah, ya. Kalau nan di ateh parik, ya, tigo lah, ya? Ya. Duo. Ha? Duo kalau lua parik. Kalau di ateh, kalau nyiak mamak no di ateh parik baduo. Siko ampek. Ah, siko ampek. Oh, siko ampek. Nan manuruik Kuangso 60. Ya, ya. Baduo di ateh parik, barampek di lua parik. Oh. Kalau nan di lua parik, ya, siapo ya galangnyo, Kak Das? Datuak Rajo Bandaro, ya. Datuak Talanan Sati, ya. Datuak Rajo Lingkar Bulan, ah, siko, ya? Datuak Rajo Enda. Ah, itu. Barampek. Barampek, ya. Kalau nan di ateh? Kalau nan di ateh baduo, Malintang Bumi, ya. Jo Bando Sati. Oh, jo Bando Sati, ya, betul. Oh, dia ampek di bawah, tigo di, duo di ateh, dia anam, ya, Caniago nomor 6, ya. Caniago nomor 6. Nan di dalam Nyiak Kuangso 60, ah. Ya. Ko kalau di kolam ko, Kak, lauak nah babali apo misi nah, Kak? Ya, bali. Bali, ya? Ya. Bali lah kadang-kadang, ya? Iyo, lauak ko didatangi dari Bangkinang. Wih, jauah, ha? Dari Bangkinang. Tigo kali sapekan. Tigo kali sapekan. Ah, bako masuak lah. Ya, ya. Hari Kamis. Oh, nanti hari Kamis masuak, ya? Hari Kamis, hari Sabtu, hari Salasa. Ya. Nah, kalau hari Kamis masuak, urang hari Jumat mangaia, lai ndak stres lah, Buk, nah? Wah, ndak mungkin sehat lah, no. Lauak stres lah, sajam lah. Sajam lah, Buk. Nah, lah, bilo segar, nah. Bilo segar, nah. Jadi, kalau lah babilang ari no jo aia siko. Oh, itu. Jadi, Kas, kalau dari sifatnyo urang Bendang kan, ka pai ka Batu Bendang, pai ka Banca tu, Sangkek Sari tu jalan lah ka Sipanjang lah. Oh, Sipanjang. Sipanjang lah, ya. Kini mano, Bik? Kini, ya, kini lah ado jalan lah. Kini lah rancak jalan, jalan aspal gitu, ya. Iya. Dulu jalan satapak gitu, ya. Iya, satapak. Ya, kini lah jalan aspal, lah tak layu tu. Iya, iya. Ini lah apa, ya. Iya. Lanjut. Kak, siapa nama Kak, Kak? Nama awak Robert. Robert. Ya. Ah, Robert. Datuak Rajo Malin. Oh, Datuak Rajo Malin ya, dari urang Koto Kaciak mah ya? Koto Kaciak. Oh, Datuak Rajo Malin ya. Iya. Kan nan di Sipanjang mah ya, wilayahnya ya. Ah, awak manumpang baondok bako begini. Oh, betul. Iya. Oh, ndak, cak ko Rajo Malin lah wilayahnya siko ndak ya? Nan wilayah umumnyo siko Caniago, Caniago lah. Pokoknyo Sipanjang ado caliak, banyak Caniago yang kali di, pasti ado sejarah no, pokok ado suku lain no, ndak, Kak, ya? Iyo, di bawah. Di bawah. Oh, di bawah. Di bawah Pak Gaek. Oh, betul ya. Di bawah Gaek, di tibo siko lah, natap siko lah. Natap siko lah. Tapi nan punyo wilayah sari urang Caniago. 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 Ya. Apo kok tabagi duo Caniago, Kak? Ado nan di ateh, ado nan di lua, ado apo tabagi duo sari no? Basibak-sibak, basibak-sibak itu lah. Panjang carito no. Nah, singkek aja lah. Ah, dah. Iyo, iyo. No dulu Caniago ko di Koto Langang. Oh, Koto Langang, Talang, dah? Iyo, di Koto Langang tu isi jalo pumpunan ikan Caniago nan baranam di situ, ya? Sampai kini lah ado Caniago di Koto Langang lai? Kini lah sawah. Oh, lah jadi sawah, ya. Tapi tu kok banamo Koto Langang. Dek lah tingga. Oh, betul. Namo kok banamo lah Koto Langang. Oh, iyo, iyo. Oh, jadi tibonyo situ sih mulo natap mungkin anak di situ urang Caniago ya? Iyo, di situ, apo no? Tampeknyo. Ya, dibueknyo pagi doang ya. Di pagi ko ado sajarah. Ah, apo sajarah nak? Parik Gadang ko panyalasian sangketo. Antaro jo urang Malayu Ampek Paruik jo urang Caniago. Oh, ndak jo urang Kampai ndak, ya? Ndak, jo urang Malayu Ampek Paruik jo urang Caniago. Lemari. Manganai masalah suku Koto. Oh, manganai suku Koto, ya. Di katiko iko ka dijadikan alam. Ya. Ah, jadi diminta ka Pagaruyuang. Jadi nan kecek urang Pagaruyuang, nan Sungai Pagu alun bisa jadi alam lai, di kaadaan syarat alun panuah. Oh, itu ya. Iya, iya. Jadi syarat nan alun panuah tu suku nan tatuo ampek. Ya. Nan ado di Sungai Pagu anu Incai, Caniago. Iya. Jadi pambandiang suku Caniago ko ndak ado doh. Iya, ya. Jadi paliang kurang harus ado suku duo. Paliang kurang. Ya, batambah ya. Ah, ya, ya, mangko no sapakat Niniak Kuaso Nan Puluah, ya, sarato jo Rajo Nan Barampek. Ya, ya. Mangko dijapuik lah ka Pagaruyuang. Ah, dibuek anu istano di Koto Langang. Oh, jadi baustano tangah Koto Langang, ya? Iyo, babuek anu istano, iya, bagian, iya, no, iya, wilayah, ah, bajapuik kan. Nan suku apo nan bajapuik dah? Suku Koto. Nan suku Koto, ya? Jadi lah duduak suku Koto siko, ah, baru, atau, ya, Sungai Pagu ko dijadian manjadi alam. Alam. Oh, itu. Alam Surambi Sungai Pagu. Iya. Jadi, dek lantaran lah jadi alam iko, mangko timbullah parmasalahan antaro urang Malayu Ampek Paruik jo Caniago nan baranam manganai suku Koto. Nan kecek, nan urang Caniago juru bicara no Malintang Bumi. Nan urang Malayu Ampek Paruik juru bicara no Jo Malako. Oh, iya, urang tuo no, ya. Iya, jadi kecek Jo Malako, nan urang Koto, badunsanak jo urang Malayu. Ya. Dengan dasar kailiran Bandar Aia no ka Kampuang Dalam. Iyo, iyo. Nan kecek malintang bumi indak, nan urang Koto badunsanak jo urang Caniago. Betul. Pokok badunsanak jo urang Caniago, nan kecek malintang bumi, bandu bajaik, panutu baradu. Iyo, iyo. Tu tando dunsanak kami. Iyo, iyo. Dek ndak putuih parmasalahan doh, mangko bangih malintang bumi, mangko Nodirian lah Parik Gadang. Oh, dia nama Nodirian malintang bumi, ya? Malintang bumi. Nodirian Parik Gadang, Iyo, iyo. No bao urang suku Koto ka Kate, Kate Parik. Oh, iyo, iyo. Ha, tu buktinyo sampai kini nan urang Koto di lua Parik ndak ado badomisili, bapusako. Iyo, ndak ado doh, ya. Ndak ado. Di Koto Langang tu ado dah? Di Koto Langang ado. Ado, ya? Ado. Di panai masuak ka dalam tu, ya? Ah, ya, ado. Sekadar pusako, tapi nan tingga di Parik Gadang di ateh. Oh, tu urang suku Koto, ya? Pado umumnyo. Iyo, iyo, iyo. Kok ado di lua Parik no, urang pai babini no. Oh, itu ya. Ha, itulah panyababnyo. Oh, itu asal, mangko ado pariknyo, ya? Ha, mangko ado parik. Iyo. Bukan pambateh daerah, indak. Bukan pambateh adat, indak. Iyo, iyo. Kalau apo ko, kalau namo Sipanjang apo asal namonyo, Gas? Kalau Sipanjang ko di kaadaan di Koto Langang ko, sakali aia gadang 15 ari, aia ampo padang, tu, nan kamanakan cucu, banyak nan bianyuik. Ya. Mangko pindah lah kamari. Oh, itu ya. Pindah kamari dicancang, dilatiah lah di Inyiak Parpatiah. Oh, Inyiak Parpatiah Caniago, ya? Ya, Inyiak Parpatiah cancang dilatiah, tu mangko pindah lah kamari. Nan namo pindah kamari barampek. Dah. Ya, ya. Jo Mandaro, Talanan, jo Endah, jo Lingka. Ya, ya. Mangko lah pindah lah nan barampek kamari, tingga lah baduo nan di Koto Langang. Ya, ya. Itulah sajarah nan ditarimo dari awak dari nan gaek. Jadi, namo Sipanjang kan namo urang apo namo apo? Indak, asal katonyo lari panjang. Oh, lari panjang asal katonyo. Lari panjang dari Koto Langang kamari. Oh, itu. Ha, dah. Oh, Sipanjang itu ya. Ya, lari panjang di mana? Iya. Asal kato lari panjang lah ya. Lari panjang. Ya, kalau urang dulu kan mambuek namo, mambuek apo tu kan harus ado apo no lah. Disusun jo fakta. Ado disusun jo fakta, jo tanda no. Ya, ya, ya.